Dobrodošli u Centar za obuku putem simulacije, gde se odvija i izvršna faza vežbe Regex je upravo u toku. Inicijative vežba Regex je pokrenuta po zahtevu našeg partnera NATO u cilju pružanja podrške partnerskim zemljama da se obuče u planiranju, pripremi, organizovanju i izvođenju vežbe po NATO procedurama. Zašto je ovo bitno? Da bi izvođenjem tih vežbi na taj način svaka zemlja, partner, bila sposobna i da stvori uslove i interoperabilnost za zajednički rad, što bi pružilo dalje zajedničko angažovanje u različitim misijama. Trenutno je u fazi, kako sam već spomenuo, izvršna faza, odnosno izvršenje vežbe. Ovome je prethodilo godinu dana pripreme kroz 7 radionica, strogo po NATO proceduri. Vežba sama, izvođenje vežbe je počela u ponedeljak 15. i završava sutra. Scenario za ovu vežbu je potpuno politički i verski neutralan i stvoren je isključivo za namenu i obuku. Znači, potpuno je imaginaran i nije povezan ni sa čim stvarnim. Međutim, s druge strane, iz iskustva našeg angažovanja naših pripadnika u raznim misijama i naših partnera, prikupili smo sva ta iskustva i napravili smo scenario koji odgovara realnom okruženju upotrebe naših snaga u nekim od misija. Pored toga, angažovali smo pripadnike civilnih organizacija da nam pruže podršku i da nam dočaraju stvarni rad na terenu, jer u zoni operacije mi nismo sami kao vojnici, nego se angažujemo i radimo sa brojnim akterima koji se nalaze u toj zoni operacije. Mi smo, pored ovog osnovnog cilja koji je stvoren, koji je NATO dao nama, osnovni cilj za mene kao rukovodioca jeste da prikažem rad u pripremi, planiranju, organizovanju, izvođenju vežbe po svim segmentima i elementima. To je rukovodstvo vežbe i vežbajući deo. Mislim da je Srbija prikazala da možemo organizovati ovakvu vežbu i da smo se dobro pokazali u ovome i da je cilj u potpunosti ostvaren ove vežbe. Pored toga, za našu vežbajuću komandu mi smo postavili niz ciljeva obučavanja kojim mi podižemo znanje i sposobnost svih oficira, kako naših, tako i međunarodnih koji se nalaze u komandi brigade, da rade u multinacionalnom okruženju. Odnosno da rade onako kako bi stvarno radili u jednoj međunarodnoj operaciji, kao što i naši ljudi rade sada trenutno, 350 njih. Takođe smatram da su ti ciljevi obučavanja potpuno ispunjeni. Ono što su naši partneri i saradnici i savjetnici ovde već rekli, da je Srbija prikazala da imamo zavidne sposobnosti da planiramo, organizujemo, izvodimo vežbe po NATO procedurama.